Merhaba. Çene eklemlerinizden çıtır çıtır sesler mi geliyor? Yalnız değilsiniz. Pek çok hastamızın çene eklemlerinde tık tık diye ya da çıtırtı şeklinde sesler mevcut. Ancak bu seslerden çok fazla tedirgin olmanıza gerek yok. Parmak çıtlatmak gibi düşünebilirsiniz. Sese tek başına müdahale etmiyoruz ama sesle birlikte ağrınız varsa, çene ekleminizde sabahları kalktığınızda ağrı oluyorsa, hareket kısıtlılığı oluyorsa, yani ağzınızı açmakta güçlük çekiyorsanız, yemek yerken zorlanıyorsanız ya da esnerken zorlanıyorsanız mutlaka bir ortodonti uzmanına danışmalısınız. Güncel ve basit tedavi teknikleriyle botoks gibi, kuru iğneleme gibi, akupunktur gibi ya da eklem bölgesine enjeksiyon tedavileri gibi tedavilerle bu ağrılardan ve fonksiyon kısıtlamalarından kurtulmak mümkün.